Mungkin norok joto no pai kaham ani Rwngkwtal studio channel lo. Mungkin ang agi puro mungkin ani korang by no screen record kai kai rong no explain khlai phunuk mani mungkin tabo mungkin ani kaisa mo problem ungthang mani karon hingkang tamo jani agi puro mungkin ani screen record khlai ka hingke ani korang bo record ungo hingkang o je apps ni sound bo phayo hingkang norok no sawi bujogoi khwnarui mano hingkang tabuk naide ang je somoyo ang FL Studio o habnai hingkang ani khorang phaiya je apps ni sound simi se phayo abo bo setting jaga wngkha saimaliya na ani mobile chayan bagui jengkha bo saimaliya bo setting ko lori khang kwbangma try khaika amo ke khainani bagui haini hingke khaimai ani bagui si ang sudu mane swnambaijak project no norok no phunu phunugui ma tongsu hingkangke belai no dukho hingke norok jori abo hai rwngui tongo hingkangke ano comment rogo khai salaibai gradi bahai ke khlai ka hingke ani omo mane ani khorang plus screen record ke phairui manai tabo omo je ani omo home rogo tongkha hingke to already no umung tongo do ani home o toni hingke omo already no record ungtongo hingkangke ani khorang phayo ta hingke je somoyo ang FL Studio o habnai afur hingkangke se ani khorang off ungthango hingkangke ang norok no sawi khwnarui nani bo khwnarui maya ungtongo haini bagui belai no dukho nang tongo hingke plus salnai to video dai malia current kwrwini bagui norok ani video upload khlaimani nukliya na ang already post bo khai rijak watui phai pherang kogui current kwrwini bagui hingkangke tabuk naidi tini norok no kaisa norok ni bagui project tui phaika abo maximum Tripura o hingke tabuk kokborok song je mwsalaimani abo cholio hingkangke abo song mane abo hai gan no bahai ke swnamnai bono phunuknani hinui no ang uansuk tongmani mane puila ni simin bahai ke full song swnamnai bahai ke umo song swnamnai hinui no norok ni bagui uansuk tongmani hingkangke FL Studio bisingo habthangka hingke si ani khorang se phaiyang thango haini bagui chang norok no phunukmaya ungtongo hingke norok joto no kisa nai bujinani khaidi hingkangke bak norok si tongkha jori hingkangke comment no khai sadi omo hai ke khaidi omo option o thangdui click khaidi haikangke chanai hinui ang kwbangma youtuber rok bo naikha omo ni solution kwrui hingke bui mane nini mic microphone mane tamo jani hinui sao aro option kaisa phunukgo tabo ang FL Studio o habnai norok bo nai tongdi।